Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans cette émission un petit peu hors cadre, un petit peu délocalisée, comme on dirait chez nous, dans un bon français, hein, parce que même si nou lé La Réunion, nou lé français avant tout. Mé in pé di nou lé rienk si papié, moin mi kroi pa tro, mé in pé fransé osi, moin, parske mi pa rienk si papié, moin, parske si papié la, nou lé tous noir. Oui, parske lank lé noir. Ah, je préfère. Bien sûr, parce qu'il préfère écrire sur l'encre noire que sur l'encre rouge. Oui, dans cette petite émission qui appelle Zigzag, parce que d'un coup c'est à droite, d'un coup c'est à gauche, hein. Parce que, à ma droite, bien entendu, nou néna Aline Muret ici, qui connaît pas Aline. Bonsoir Aline. Bonsoir, toujours un plaisir d'être sur Piment TV et surtout pour parler de quoi ? De la culture. 974, réunionnaise. Et dans cette émission Zigzag, un coup à droite, un coup à gauche. Et à ma gauche, bien entendu, nou néna l'artiste de la semaine, celui qui fait que nou lé la ce soir, celui qui fait que sans li, nou té pa la, nou té ou tout seul, konpran, hein. Exactement. Nou sa parl de culture. Nou sa parl de Charly Lesclelin, un artiste que nou présente plus. Un artiste timide, mais quand il s'agit de montrer la beauté, montre son gaillard, montre son créolité, montre son zafèr, son savoir-faire réunionnais à travers ses tableaux, c'est Charly Lesclelin. Bonjour, Charly. Bonjour à vous. C'est un plaisir, c'est un plaisir d'être là. Ou la vi koman la bros out tablo la ? Ouh là, anvi d'alé kashèt. Ah, la bros out tablo la, la. Merci, merci. Non, non, c'est un honneur. Ah, allez, c'est un honneur. Des tableaux, Charly an koné dé ta é dé tonn. Dé ta é dé tonn, parske talèr an aparté lot koté laba, la, moin konmsa, li fé prèsk 8000 tablo. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Bien sûr. 8000 tablo ? 8000 tablo. Donk, i vé dir ke dé ta é dé paké, li koné, hein ? Ouais, ouais, 8000 tablo. Mé apré, i fo gingn kou d'kongn, i fo gingn kou d'kongn an dizan sa lé pa bon, sa lé pa bon, mi arkomans, le prochain sera meilleur. Mais oui, depuis le début, la pann, oui, dan le shemin, moin té le premié pint avèk André Béton, nou la fé portré Florilège devan Cora, in ti koukou à André, André Béton, la Plaine des Cafres laba, la-o, hein. In ti koukou parin. Voilà, parin an plis. Parin, oui. Ah bon, li fé rougay sosis, li, hein. Ah, mé bon, sa sé la kour. É an fèt, nou té le premié a désann dan le shemin, li avan moin d'ayèr, pou pinn an tan ke portrétis. É demoun a lépok té konpran pa, té di, mé kosa ou vien fé la ? Ou fé pitié ou la, out momon i koné ou lé la ? É zordi, 25 an apré, bin, nou fine komans voyazé, nou fine alé a droit, a gosh, nou port la kiltir rényonèz é nou lé fièr. É le mèm moun zordi i di, bin, ma vi ou dan télé. É i fo, pou mont bann moun la ke le bann jenn i pous la, i fo pa moukaté, i fo pa dénigr azot. I fo donn la min, i fo donn la fors. Parske vo mié in jenn i fé de la pintir ou le spor ou in ot afèr plito ke li sa brizé é kasé. Donk, de nos jours, lé vashman inportan de édé plito ke de dénigré. Donk, èd zot bann jenn, bann gramoun. Èd le bann jenn plito ke dénigré. Dakor. É la pintir, sé vréman, konm ou di, in altèrnativ avèk la violans, la délinkans, bien sûr, bien sûr, é tout sak i fé ke nos jeunes d'aujourd'hui i retrouv pa zot dan le droit chemin. Bien sûr. Moin té an troizièm 16, navé rienk 16. Troizièm 16. I égzis sa ? Oui, navé rienk 16. É moin té dan troizièm 16. Ah bon ? É bin, la pintir, le désin, la sov amoin. Bien sûr, é poukoi pa i sov dot zordi ? Bin, bien sûr, bin, mi, souvan, tout lé semèn, la, demoun i pas voir amoin latelié anba dan Port Saint-Pierre. Moin la bezoin sa, mi gingn désiné, mé mi koné pa, mi kroi pa, moin néna in dout. É bin, mi fé an sort donn in pé de lénèrzi pou gingn, parske de nos jours, lé konpliké, hein, gingn in travay. Donk, si nou gingn sov in marmay, i gingn fé portré, in marmay, i gingn fé in ti pé de lakrilik, in ti pé de luil, in ti pé de fizin, té, mé lé zénial. Ah ouais. Lé zénial. Parske si nou atann su gouvèrnman pou fé tout, i fra pa. Donk, anou de bouz anou par nou mèm. É Aline, Charly, li lé l'un des artistes les plus cosmopolites ke mi koné. Ouais, parske marmay la i voyaz, hein. Ben, il a eu l'occasion notamment, bon, bien sûr, de faire valoir sa peinture, sa création à La Réunion, mais mi kroi qu'il a un petit penchant pour l'Asie. Et d'ailleurs, dans ses peintures se dessine d'ailleurs cette L'influence de l'Asie. L'influence de l'Asie, hein, cette influence de l'Asie. Oui, oui. Pourquoi l'Asie ? Bah, écoute, moin la ékspoz pandan 12 an à Paris, é tou lé zan, i falé mèt 200 euros de plis su le budget pou gingn alé. Tou lé zan, i falé mèt in moné. Larzan, larzan, larzan. Kan banna la komans invit amoin an Thaïlande, an Malaisie ou an Chine, oté, mé ousa laba pou 700, 800 euros, ou gingn lotèl pou 10 euros, 12 euros, ou, si dalon lé la, ou gingn mèt plizièr dan out shanm, sé sak nou fini fé d'ayèr, parske nou navé poin de budget, nou la sèr lé posh, nou la parti dan in ti restoran, nou manz pou 1 euro dan le shemin. Mé Paris, ousa ou sava ? Mé di, Paris, i rès, nou krin, nou krin, sirtou, i di mèm pa nou bonjour, rien, nou, fo dir sak i lé, nou, lé diskriminatoir pou bann zartis de l'outre-mer. É an Azi, banna i trouv anou konm in bann Fransé, mé in bann Fransé d'in not kalité. In bann Fransé, i di anou, « Mais vous êtes sûr que vous êtes français ? » Nou di, « Bah oui, bien sûr. » Par kont, dan nout san, nou ésplik ke nou néna in afèr pli puisan. Une continuité de La Réunion à travers l'Asie. Exactement. Donk, banna la konpri ke néna kékshoz de diféran dan le san rényoné. É banna, fransman, i ador. Moin la fine amenn plizièr zartis, pré d'in karantèn zartis avèk moin an 8 an an Azi. É la, néna Mika Boyer, i sort an Indonézi. Néna dot, i sort a droit, a gosh. Mi di, oh, fransman, mé anvoyé, fé zot sirkui. Alé, lé gars. Mais Charlie, mi pans qu'avant d'avoir, enfin, c'est bien d'aller exporter en France, comme il dit, en métropole. Mais il est mieux aussi de faire valoir notre gaillard dans la zone de l'océan Indien. Ici, bien sûr. Notre histoire y appartient. Bien sûr. On a un lien commun avec l'océan Indien. Bien sûr. É mi kroi ke Piment TV lé in pé pou sa osi. Ah ben là, fé rayonner la culture. Le fait de voir bann dansèz, bann nouvèl zénérasion dansé avèk le sourir konmsa la, té, mé kèl énèrzi, mé kèl pozitivité. Fransman, moin, mi resort la gonflé d'énèrzi, hein, sé klèr. Mèrsi banna, mèrsi. Mèrsi. Ah, sak nou fé la, hein, sé ke nou anvoy banna dans in ti kou, parske nou na le plézir d'avoir Couleur Pays avèk nou. Couleur Réunion. Couleur Réunion. Couleur Réunion, Couleur Pays mèm. Couleur Réunion. É Couleur Réunion avèk in C, hein. Ouais, exactement comme Case Créole. Ben, enfin, bref. Banna sa shant in ti kou pou nou, dans in ti kou pou nou. Ah oui. Bon, ok ? Alé, lé parti. É la, sa parti. Sa va trap nout linz. Va trap zot linz. Ben oui. Parske zot, si zot i vien isi dézabiyé. Ti Roger kan li sava, li lé konm Monsieur qui est à côté de nous là, non seulement li pin, mé on diré li néna in ti Li shant osi. Shan pou le shan. Pou le shan, non ? La mizik. Ou shant pa, ou ? In ti pé. Oui, oui, mi èm sa. É alé, kan sa va an Azi laba la, hein ? Oui. Mi kroi pa si li gingn ékol zindien, si li gingn ékol shinoi, si li gingn ékol zaponé. Par kont, néna in lang ki réini tout le monn, hein ? Hein ? L'anglais. You speak English? Ben, yes, I speak English. Very well. Ou koné koué ? Ou koné koué ? Sé an fèt Marley, Mister Bob Marley, sété le dénominateur commun dan ma karyèr pou fé, kan moin té jenn, rude boy, konm i di dan le jargon reggae. Moin noré pu mal viré, é sé lé tèks de Marley, la filozofi rasta. Moin lé pa rasta, mi èm pa de koshon. Sèrt, moin lé pa rasta. Bah la, ta fé kui pa de koshon, de koshon. Mé la filozofi kalm, an pé, pou aprésié lot é le rèspé, moin la apri la pintir é la mizik atravèr la filozofi de Bob. É néna bonpé de jenn é bonpé de moun dan le monn antié la apri sa atravèr Bob. Donk, mèrsi Robert Nesta Marley pou avoir apri amoin a kanalizé mon énèrzi. Voilà. Kanalizé mon énèrzi. É an anglé, évidaman. É kan ou lé artis pint, kan ou lé artis shantèr, mizisien, hein, konm i diré an bon latin, in solidum, tout sa, sétadir tout sa lé solidèrman lié konmsa. Ou pouré pourrait dire, allez, hein, on appelle ça un artiste complet. Kom néna de ri konplé, néna le plin konplé. Ben voilà, nou néna in artis konplé avèk nou isi se soir, sé sa, hein ? Ti pran amoin pou in séréal konplé. Non, non, non. Lé tèlman rar de nos jours de voir un artiste complet que... On te prend pour un artiste qui... Multicarte. Oui, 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 oui. Avec plusieurs... Un artiste métissé. Sé sa, sé sa. Koloré. Moin, koman la di ma momon, mi vé èt artis, la di amoin, sort dovan moin. Li gingn pa la... Alé, parske la konpri ke la, mon zanfan lé gomé, mé a 2000 %, mi gingn pa fé rien avèk sa, li shant, sa, li lé dan le reggae. Sa, li vé fé la pintir, mon Dieu Seigneur, prié pou li. Ah ouais. É si ou té anvoy in ti zafèr pou nou ? Alé. Nou koné ou pèl, mé nou té koné pa ou té shant. Alé, in ti lomaz. Nou ékout sa. Tout de suite en live, là ? Yes. Ben, nou atak an live tout de suite, alor. English ou kréol ? English, English. English. In English. Sing in English, alor. Yes. Yes. Anvoyé ki di. Old pirates, yes, there am I, sold I to the merchant ships. Many's the day took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing? This is a song of freedom, 'cause all I ever have, let me say, redemption song, redemption song, redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing, yeah, the song of freedom? With all I ever have, let me say, redemption song, redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to say, yeah, this is a song of freedom? 'Cause all I ever have, let me say, redemption song, redemption song, redemption songs, redemption songs, redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to say, yeah, this is a song of freedom? 'Cause all I ever have, let me say, redemption song, redemption song, redemption song. Let me say, redemption song, redemption song. Let me say, redemption song, redemption song. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se ti morso. Nou lé toujour la, nou, in ? Nou shanj pa, nou bouz pa. Néna Couleur Réunion lot koté laba. Yeah, Couleur Réunion. Néna pat koshon lot koté laba, ki kui, ki atann anou. Ou la oublié zaran ? Non, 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 rougay zaran osi lot koté laba, nout patrimoine, ce qui fait que nous l'est ce que nous sommes. Nous sommes réunionnais. Et fiers de l'être. Et fiers de l'être. Voilà, voilà. Et tout ça, il passe aussi par notre cuisine, hein, parce que comme on dit que la cuisine réunit tout le monde, Sé vré. Ah oui, bin, moin, ma fine fé rougay zaran an Chine, an Thaïlande, an Malaisie. Exactement. Nou fé kari poulé pou zot, nou fé dégout, ah, nou fé gout azot la kiltir rényonèz, pa de problèm, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Alor, si nou parl in ti pé teknik, parske kom Charlie lé avèk nou la, é donk, bin, dan sèt émision-la, nou parl kiltir, mé kiltir i pas osi in ti pé par la teknisité de sèt kiltir-la, kiltir bazé sur la pintir. Alor, sé koi kom tip de pintir ? Sé de luil, sé de lakrilik, sé du kouto, sé koi ? Dan latelié, moin, mi, koman dir sa, mi mani tout. Mi mani tout, zordi mi ariv, mi boir in kafé, mi di, bon, zordi mi mélanz lank. Dabor, mi mèt luil, apré, su le proshin, mi mèt lakrilik avèk le fizin. Koné, moin, antrinn aprann tou lé zour. Donk, limilité, i aprann aou ke ou lé pa in mèt, ou lé antrinn aprann. Donk, tou lé zour, ou remèt lé baz, ou remèt, 100 foi tu remètras, 1000 foi tu remètras ton œuvre sur le métier. Donk, tou lé zour, mi remèt lé zafèr a pla é zordi, mi di, OK, koman mi pé fé pou alé pli loin ? Donk, i anpèsh d'avoir la gros tèt, i fors aou a travay, o teknik, la limièr, lonb, ki soi lakrilik, ki soi luil, ki soi le fizin, i fo avoir in rèspé pou sak lé zansien la fé. Voilà. Dakor. É avèk out pintir la, èske ou na in piblik an fas ki adèr, oubien sinon ou lé in ti pé du janr kom Charles Aznavour, ki lé in gran artis fransé k'on koné, ki dizé touzour ke son œuvre était mal comprise du public ? Èske lé vot lé aksésib o gran piblik ? Mi fé tout pou. Mi fé tout pou, é évidaman, moin la, gran dirèktèr, voilà, li wololo, i vien shèrsh mon tablo, mé ma pli grann fièrté, fransman, sé kan le bann gars i manz pa zot fin, ki galèr dan Sin-Pièr ou dan Sin-Zozèf ou ayèr, i pous latelié, i pous la port latelié, i vien oir, i di, té, mé sa i rapèl amoin ma tant sa, on diré mémé, kouyon. Té, on diré la kuizine mémé. Ma pli grann fièrté lé la. Sé ke kan se bann moun ke la fin, i oubli in instan zot fin é ke zot i nouri zot mantal par in manzé pou le kèr, kom di Peters. In manzé pou le kèr. Sé zoli, sa. In manzé pou le kèr. É sé la ou oi ke lar i amenn kékshoz d'ot ke larzan, ke la moné. Donk, le bann zartis lé inportan pou sa. Sétadir la shanson, ki soi le spor, mi mèt parèy. La shanson, le spor, la pintir, la skiltir, tout lé zar lé fé pou nouri le kèr. Voilà. Ma pli grann fièrté, sé sa. Manzé pou le kèr. Manzé pou le kèr. Manzé pou le kèr. OK. Lé gayar, alor ? Lé gayar ? Ouais. Kosa nou di ali ? Rofé in ti morso pou nou, non ? Rofé in ti morso pou nou. Hein ? É nou kit la-dsi. Alé, on va anvoyé. É koman i fé pou zoinn aou, koman i fé pou kontakt in boug kom ou, aksésib ou pa aksésib ? Bin, zénéralman, ou ariv dan Por Sin-Pièr, ou di, mi vé oir lartis. Bin, i di aou travèrs tèr ba. Dan Por Sin-Pièr ? Dan Por Sin-Pièr. Ah. Mèm pa bezoin dir mon non. Ou demann lartis, zénéralman, i donn aou la direksion. OK. Mi pans, hein, mi pans. Bin, ékout, Aline, sak nou fé, sé ke nou lès lartis éksprim ali. Voilà. Épi apré, bin, nou di, nou retrouv anou la proshèn foi dan in nouvèl émision Zigzag sur Piment TV. Avèk plézir. Hein ? Avèk plézir. Dakor, alor. Avèk plézir. Bin, nou lavé lartis avèk nou zordi, bin, nou kit la-dsi, pi nou retrouv la proshèn foi. Lé bon ? Yes, I. Alé, à bientôt. À bientôt. When I'm down, oh, my soul so weary. When troubles come, my heart burden be. Then I'm still, stay here in silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life, no life without its angers, which restless heart breathes so imperfectly. And then you come, save me from the darkness. Sometimes I feel I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas, stormy seas. I am strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You You raise me up to more than I can be.